RVA Zomi Tedim Tongluan panin ah keimah Sia Michael Kang Lian in tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona tomno khat kong nei nuam hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho pen Mate lian 18 a neu 21 panin ah 35na sung hi a, tua sungah bang mu hiam cih leh mawhna a maisak nuam lo nasempa thugentehna cih Topa Jesu thugentehna khat i mu hi. Hih sungah a nungzuite Peter in ah Topa Jesu hong va nai in ah, Topa aw, ka sanggamte khat hong mawh leh sagih vei maisak ding ka hiam a cih ciang Topa Jesu in ah sagih vei bek hi lo, 77 vei na maisak ding uh hi, ci mawk hi. Bang hang hiam cih leh amah in ah vantung ki-ukna pen kumpipa in ah a sum kua tengin ba hiam, kua tengin leiba nei hiam ci-in ah sazian a sit in ah a sazian in kumpipa tawh kibang hi ci. Tua kumpipa in ah a leiba saziante a et ciangin ah khatpa in ah a leiba mak tampi tak sum ba in ah tuapa kumpipa kiangah hong kipaipih hi ci. Mak 100 a ba khat pen kumpipa kiangah hong kipaipih hi ci. Tua mak tampi a ba kumpipa kiangah hong paipih ciangin ah kumpipa in ah na sum leiba hong lo in a cih ciangin khat zong nei lo hi. Tua ahih manin na inn na lo, na neihsa, na zi na tate khempeuh zuak inla na sum leiba hong pia in ci-in ah kumpipa in sik hi ci Topa Jesu. Tua bangin a sik ciangin ah amah zong kumpipa mai-ah khukdin sukin kun a, kumpipa aw, kong loh mah ding hi, aw, hong ngak lai in ci-in ah a thum ngetngut, a thum ngeungau ciangin ah kumpipa in hehpihhuai sa mahmah ahih manin ah hih sum mak tampi a bapa nasempa pen maisak in ah a leiba khempeuh maisak gilkial in ah khahkhia hi ci. Amah zong hong ciahkhiat ciangin ah amah a naseppih a lawmpa in ama sum ngun pek 100 a bapa khat tawh kituak in ah a gawl a man lian in ah a gawl a man in ah na leiba hong lo in ci. A cih ciang a lawmpa in ah lawm aw, hehpih in, kong loh mah ding hi ci-in ah khukdin sukin ama mai-ah thum hi. Amah in ah a thumnate awlmawh lo in ngai lo in ah a sum ngun pek 100 a piak khit matengin ah thonginn sungah koih hi ci mawk hi. Tua thu pen kithehthang in ah a lawm a gualte na zak ciangin ah lamdang sa in ah hih nasempa ahi lamdang sa mahmah hi. Amah mak tampi a ba kumpipa in maisak napi in ah amah ngun pek 100 a bapa a lawmpa maisak zo lo a, a loh khit mateng thong a koih cih pen lamdang sa in ah tua thu teng pen hong kizelh tak ciangin ah kumpipa kiangah va gen hi. Kumpipa kiang hong tun teh kumpipa heh lua mahmah ahih manin ah kumpipa in ah hih nasem mak tampi tak sum a bapa a maisakpa ama kiangah hong sam hi cih tuni Lai Siangtho sungah mu hi hang. Nang ka hong hehpih mah bangin bang hangin na naseppihpa na lawmpa hehpih lo na hi hiam ci-in ah kumpipa in ah amah pen ta hi ci. Nang na leiba tampi tak hong kimaisak a, bang hanga nang na lawmpa ngun 100 lel tak maisak lo thong a khum na hiam ci-in ah kumpipa, tua ahih manin ah hih a gilo, mi mawhna a maisak nuam lo, leiba a maisak nuam lo, ama ading bek a theipa pen man unla a leiba a loh khit matengin ah thong sungah koih un ci-in ah a leiba a loh khit matengin ah tua mak tampi a maisak nasem gilopa, a lawmpa sum a maisak nuam lo, 100 bek a maisak nuam lopa pen thong sungah koihsak hi ci. Tua ahih manin Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, tua bangin note in zong na lungsim sungah na sanggamte uh mawhna na maisak nop kei uh leh vantunga om na Pa in zong note mawhna hong maisak lo ding hi ci mawk hi. Topa Jesu tua tawh tuni Lai Siangtho sung i et ciangin ah mawhna kimaisakna thu hi. Mawh kimaisak i cih pen thupi mahmah a, innkuan sungah nupa khat le khat mawh kimaisakna, tate, pate, mo le teek kikalah, veng le paam hi taleh, lawm le gual hi taleh, u le nau, beh le phung, pi le pu, tu le ta, pawlpi mi, mi khat le khat ahi mawhna i kimaisak ding pen i kam tawh ka maisak hi ciangin ah kimaisak taktak ding pen haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah hih mawh maisakna thupi ahih manin Topa Jesu in ah a manpha penpen thungetna hong hilhna sungah mite mawhna ka maisak mah bangun ko mawhna hong maisak un ci. Mite mawhna i maisak leh Jesu Topa in zong eite mawhna hong maisak ding dan hi. Tua ahih manin ah hih nasempa mah bangin ci. Mite mawhna maisak nuam lo in ah ei mawhna Pasian hong maisak ding deih, ei Pasian i mawhna san duh bangin san ta leh vu bangin hong paksak in ah i mawhnate hong maisak napi in en i lawmte mawhna, i sanggamte mawhna i maisak nop kei leh Pasian in zong ei mawhna hong maisak lo ding hi ci mawk ve. Thupha i ngah theihna ding, Pasian tanu, Pasian tapate i suah theihna ding, Khristian nunpi cingte i suah theihna ding, mite ading thupha ngah in ah, van thuphate, van daituite i don theihna ding in ah, i sanggamte mawhna, ei tungah hong mawh mite mawhna, Pasian in i mawhnate sandu bangin san ta leh vuk bangin hong paksak in, i mawhnate kisikin i zawh ciang hong maisak mah bangin ah, i sanggam, i u i nau, i lawmte, i veng i pamte mawhna pen maisak leh Pasian in eite mawhna hong maisak ding hi cih Topa Jesu in ah hong limgen le hong telgen mahmah hi. Tua ahih manin hih pen a thupi mahmah hi. Khat le khat mawh kimaisakna cih pen taktak a haksa mahmah, a haksa mahmah, a haksa mahmah pen i maisak zawh ciang thupha hong luang na hi mawk. A haksa mahmah i sanggamte mawhna, a haksa mahmah i vengte mawhna, a haksa mahmah i lawmte mawhna, i tu i ta, i pi i pu, i u i nau, i lawm i gual, i ni i gang ci phial ni, i kima i lawm, i tungah hong mawh mi khat i mawhna pen i maisak ciangin ah, Pa Pasian in ei mawhna hong maisak. I mawhna maisak ciangin ah Pasian tawh kilem in ah, Pasian ta i hih manin ah Pasian in hong piak thupha ei adingin a kisam i lunggulh thuphate, lei thupha, van thuphate hong pia na hi pan mawk hi. Tua ahih manin ah biakpiakna pia dingin i pai laitakin zong i sanggam khat, i u i nau khat, i tungah lung, i lawm i gual khat lungkim lo cih leh amah tawh kilem phot ding. Amah tawh lungkim phot ding. Ama mawhnate en zong maisak phot ding. Tua khit ciangin ah i biakpiakna pia ding cin Topa Jesu in a gen mah bangin ah, ei Khristiante in ah thupha i san theihna ding, Pasian thupha i san theihna ding, Pasian deihna bangah i nuntak ding, Pasian deihna bangin ah, Pasian Topa Jesu hong gen mah bangin ah, ei tungah hong mawh mite mawhna i maisak ding. Peter in ah sagih vei maisak ding ka hi vuam a cih ciangin Topa Jesu in 77 vei na maisak, 77 vei cih na khangsak hi. Tua ahih manin a tawntungin maisak ding ci mawk ve. En zong ei tunga hong mawh hong khial mite a tawntungin mawhmaina i piak leh vantunga om i Pa Pasian Jesu Khrist in zong eite mawhna hong maisak ding a, Pasian in i mawhna hong maisak hi leh hih leitungah i ngetna, i thumna, i lunggulh thuphate Pasian in hong pia ding a, leitung mahmah ah zong Pasian in hong lamsang in ah, vantungah zong i san ding thaman khamlukhute'n hong ngak ding hi. Tua ahih manin Khristiante in ah i omna, i nasepna, Pasian na i sepna ahi zong, i sepna, i bawlna, i hawhna, i ciahna khempeuh ah ei tungah hong lungkim lo, hong mawh mite khempeuh i mawhna pen i maisak ding Topa Jesu in deih hi. Tua in ah Khristian nuntakna hi. Tua in ah Pasian deihna hi. Tua ahih manin ah i tunga hong khial, hong mawh mi khempeuh mawhna i maisak leh Jesu Khrist Pa Pasian in eite mawhna khelhna hong maisak in, i biakpiaknate a siangtho a namtui hong sansak in, i lunggulh ahi thupha teng pia ding a, i lungdam kohnate a siangtho namtui hong sansak in, eite ading a kilawm lei hauhna, van hauhna thupha hong pia ding hi. Tua bangin ah, Khristian nuntakna pi ta ci dia, Khristian nuntakna picing, nun picingin mite a dingin ah Abraham thupha i hih zawh nadingin ei tunga hong mawh mite mawhna maisakin Pasian thupha dawhin a dawh siam peuh lecin Jesu hong letna mun met zo ni teh cih mah bangin a dawh siam ding Topa hoihna sin takpi in a mu takpi ding Topa deihna banga nungta ding, khat le khat Khristian nuntakna tawh lungduai in ah mawh kimaisakin Pasian thupha sang dingin a zakha a ngaikha mi khempeuh tungah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam hi.